Hello bawb, croeso i'n sianel. Hedwi, dwi'n brifddinas Cymru efo Elwyn. Elwyn. Iawn. Diolch yn fawr am ffod efo fi hedwi. Pleser. Ydy Cymraeg ag mam iaith? Yndi, Cymraeg ydy fy iaith fi. Oes genoch chi cyfleoedd i siarad Cymraeg bob dydd? Rhan fwyaf o'r amser, rydw i yn gallu siarad Cymraeg gyda y Cymru sydd yn siarad. Ond yn aml iawn yn yr ardal yma, rydyn ni yn arferol yn siarad Saesneg. Ond rydw i'n hapus yn aml iawn i siarad Cymraeg pan mae gynnau siawns i siarad Cymraeg gyda unrhyw un sydd yn siarad fy iaith fi. Oes genoch chi lawer o gyfeithiol sy'n siarad Cymraeg? Mae fy nheulu fi yn gyfan gwbl yn siarad Cymraeg. Mae pawb yn teulu fi yn siarad Cymraeg, felly rydw i wastad yn gallu siarad Cymraeg gyda pawb o teulu fi hun. Ffrydau well genoch chi siarad Saesneg neu Cymraeg? A pham? Wel, rydw i yn arferol yn mwynhau gallu fy iaith fi'n hun, ond yn arferol mae o'n rhwyddach i siarad Saesneg gan bod pawb arall yn siarad Saesneg. Okay. Felly, ond mater o ddewis ydi o, mater o ddewis. Ond yn arferol, mi fyddai yn gallu siarad y ddwy iaith, pryd bynnag rydw i isio. Ydych chi erioed wedi breuddwydio am Gymraeg yn dod yn iaith fwyaf rifo yn Cymru? Mi fuasai fi yn hapus ofnadwy i llawer mwy o bobl siarad Cymraeg os mae hynny yn bosib. Ond rydw i'n deall yn y byd newydd yma bod llawer o bobl yn hapusach i siarad iaith sydd mwy defnyddiol, enghraifft Saesneg, Eidaleg, Spaneg neu Cantonese, enghraifft. Felly y ieithoedd sydd mwy arferol trwy'r byd yn gyfan gwbl. Fel disgwyl Cymraeg, mae anodd iawn i mi dysgu Cymraeg yn y de. Achos mae ychydig o bobl yma siarad Cymraeg ar y stryd. Yn arferol, fel ddwedes i, mae rhan fwy o bobl yn siarad Saesneg, ond pan ydych chi'n gofyn i bobl ydych chi yn gallu siarad Cymraeg, yn aml iawn, da ni yn newid i Gymraeg os mae y pobl yn rhwyddach i siarad Cymraeg. Felly, mater fel arfer o ofyn os mae pobl yn gallu siarad, a wedyn bydrai newid yn syth i ffwrdd o Saesneg i Gymraeg i ateb a mynd ymlaen gyda'r sgwrs. Ydych chi'n poeni am diffodd iaith Cymraeg yn Cymru? Pan roeddwn ni mwy ifanc, roedd pethau'n edrych yn anodd i'r iaith, ond gan bod llawer mwy o bobl yn gyrru eu plant i'r ysgol i ddysgu Cymraeg y dyddiau yma, mae'r iaith yn cael ei siarad llawer mwy aml. Uno
cyfrifiad 2021. Mae 12 y cant o bobl in y brifddinas a siarad Cymraeg. Wel, na, beth ydw i'n dweud ydy bod rhai o bobl sydd yn gallu siarad Cymraeg ddim digon cyfforddus i siarad yr hen iaith. Felly mae llawer yn dewis i siarad Saesneg yn lle Cymraeg. Owen, diolch am fod efo fi hedwi am y iaith Cymraeg. Wel, mae'r sefyllfa yma wedi bod yn rhyfeddol i fi i gael rhywun o Hong Kong yn siarad Cymraeg, Cymraeg da iawn. Gyda camolaeth. Camolaeth, ond mae llawer o bobl eraill yn dweud bod nhw'n siarad Cymraeg da, ond dydyn nhw ddim. Ond mae Sunny yn siarad Cymraeg da iawn i gysidro bod o dal yn dysgu'r iaith. Rydw i'n hapus gyda'r ffaith bod rydw i yn gallu deall Sunny a'r cwestiynau mae'n gofyn, a wedyn rhoi atebion da iddo fo. Dwi'n gobeithio hefyd yn y diffodd mwy o bobl yn Cymru dysgu Cymraeg, siarad Cymraeg. Wrth gwrs. Dyna gobaith fi o hyd. Achos mae mwyn, os dydyn ni ddim yn siarad yr iaith naturiol i gwlad ni'n hun, fydd y iaith yn marw allan. Felly rydw i yn hapus ofnadwy i weld bod llawer mwy o bobl yn enwedig ar ôl Covid yn dechrau dysgu Cymraeg. Achos oedd gan llawer o bobl amser wrth gwrs pan oedden nhw adref i dysgu rhywbeth am eu cefndir ac am yr iaith. Felly da ni wedi symud ymlaen. A dyma un o'r pethau gorau o ran yr iaith sydd wedi dod allan o'r ffaith bod ni wedi cael amser anodd iawn o dan Covid. Wel, diolch o fawr am wylio. Gobeithio da chi wedi fwynhau y fideo hwn. Yndw. Croeso i Gaerdydd. Diolch o fawr, Awen.